Maluk Sira, ami usi Casa de Produção Audiovisual. Se continua no programa Dalam Futuro versão da Tolo. Ami se visita e tebot sernya município. Postat inisiativo na Soka Sira. Ami se fute preocupação juventude sirnian, no ema marginalizar o sirnian e tebot sernya fatin. Hamuto com a CPA e te faz mensagem paz no desenvolvimento sustentável para Maluk Sira Selo. Também durante tina roba hoje, CPA se va visita e tebot sirania hela fatin. Ami se va visita fatin serba dog no isolado. Ami pronto lau ang hoini. To fatin deve ini helama. Também fahim história. Imini halerik no tristeza. Imini Hano India, no Solução Sira. Imini rikusoi nebe makiha. Imini cultura no tradição Sira. Atu tulun desenvolve Timor-Leste e da nebese sai de clitan iha futuro. Dalam Futuro. Mate tulu. Feto ida manerua. O feto rua mane ida. Hone wana en Roma fila. Acontece tanggal 23 la barik Moris. Partus ne. Dia Moris normal lah. Sin lolong 5 insera metang hotu. Ne be Felix sera ne. Acontece tau mina hobe. Amor Timor mos la salva ida. Acontece moras ba bebê, cara que sira se hanoi den usik laiba. Italo to. Quando sira lava, então sira bel mate. Telespectador Sira, semut fale programa Dalam Futuro, hamut ko hau egas bintu. Maluk Sira, ita hutu, ia Timor-Leste, hare no sente rasek kanek wen hira ita lakon uang nebe mak foi moris. Tragedia tristeza Sira hanesane acontece bebê ia mundo tomak. Ia África ia nação ida naran chat dadu satu du katak entre labari kriun ida nebe mak moris labari atus ida sanul resine mak mate molok halo tinang lima. Ia Timor-Leste statistiku tuir dadu susi war data Atlas Timor-Leste Health Child Mortality Rate hatudu katak entre bebê riung ida nebe mak moris labarik hatun resing rua mak mate molok halo tinang lima. Ia tinang ronulu ikusne Timor-Leste significamente redus labarik nebe mak mate. Ita husu baitenean. Bele galai ita sestia labarik sira husi risku mate. Ia wensa redus mortalidade balabarik ia Timor-Leste. Ami husi CPA visita família sira nebe mak wan mate molo kalo tinang lima, ia suku Vatuboro, posto administrativo Maubara, município de Kisa, Rodirona, diretamente razão, tamba sama kuan sira mate, husi inang no aman sira. Ami asurumos, doutor, no matenek na insira, incluímos parte Ministério da Saúde, o ensa resolve problema mortalidade balabari iha Timor-Leste. Maita assiste programa dane, na kunu ho atenção.
Timor-Leste tama ya lista hatun resensia entre nação atuzira walnun resensia konaba mortalidade balabarik honinia porcento tolu vírgula tonu resinhitu. Ia Timor-Leste município nebe caso mortalidade as mak município Likisa. Equipa CPA ba município Likisa posto administrativo Mabara suku Vatuboro kodi visita norona comunidade sira nebe mak lakon serne uan tinang 5 maikrai horazão oin. Equipa CPA consegue hasor inan lubuk ida ya suku Vatuboro. Sira hak tirimai CPA oinisa serne uan mate. Acontece tanggal 23 labarik Moris partus ne dia Moris normal lah. Moris normal jam 8:35 nia sabe Moris mah normal depois nia sabe ho moras be oro kona sin lolong 5 insera metang hotu lakleur lakon lakleur musuh fali. Nebe Felix serene acontece tau mina hobe amor Timor mos la salva ida. Hone wana in Roma fila. Mane mesak. Ida pertama fulang itu tena ihau nisi. Fulang itu Moris tena boltus. Moris mai mate kedas. Moris ya uman. Ida kedua Moris tia hela loron 5 mate. Tanis de itlaus moras saida. La moras sida tanis de pas jam 5 lo kraikan komisa tanis. Tanis to jam 12 la balik mate. Ia momento né acontece ia tader ma ben frequente kidang moras. Pues ya momento ini acontece rang, ami bolu bidang ya kraik, mamanya bidang ya parte klinik nemai, bolu temai, nune tolok kraik bidang dan label ita tensere muda ba mobara, ami to mobara ya jam 8 kalan idan sene, dan label tenser halo surat para imi tenser liu ba hospital bot. Ami to hospital dili jam 1 kalang. Ami tama kedaspan ba, tama ba parte lenonya. Leno yang lebarik villa. Waktu itu saya sedih bahwa saya kehilangan sesuatu. Waktu itu sampai di Dili operasi, saya sangat sedih bahwa saya kehilangan anak saya, karena selama ini saya terlalu berharap bahwa saya punya anak. Sampai sekarang itu juga saya masih berharap bahwa saya punya anak. Yang mate nih tambah moras, isin manas mate. Isin manas itu horak tamatan pun mate. Sekarang tamatan? Horak. Sama manas demais horak nih tamatan pun mate. Kontese horak nih. Iya tempo nih pak bebe satinan sapulang. Ida tinan ida bulan 2. Ida minggu tolu mate. Ida masanesa bulan ida mate. Mate tolu. Feto ida mane rua. O feto rua mane ida. Ne mak familia sira nebe mak ekipa CPA Soro ia suku Vatuboro
posto administrativo Maubara, município Likisa. Equipa hasuru inan barak tebes ia sukune nebema kuan mate hoidadi tinang 5 maikrai. Equipa CPA hasur autoridade lokal hanesan sifsuku hodi klarifika tambah samak inang sira hasur situação hanesang ne ia sira ne suku. Dia hanesan caso mortalidade ba labari ne sai problema tebes iha itane nasaun. Tambah dalam barak sosialização nebema kitanya saudi hamutu ko autoridade odi fo hanuin e fo tenemos itane comunidade sira banhira iha moras rumah ka inanisin libliu inanisin rua sira tem que assim suba saudi. Mas be problema anesan mortalidade labarik niniane quase que asliu iha município Likisane ne. Nebe problema sira ne la significa kata que saúde maksala e comunidade maksala mai be informação dalam rumah mi hato hela mai be itanya ina naman inan isin rua sira dalam rumah mos falta informação atunune moras mos sira balula se suba saúde antau sa impacto baitanya inan sira nebe mak horis uan sai problema hanesan uhin hawateten kata mate e mortalidade la barikne sai aslune. Nível aumenta tan kata. Idane laos acontece bade nine senhora. Mas be acontece mos ba inan sira selo. Ia realidade balong inan sira partu se careta privado nelarang. Além de idane distância husi suku vatuboro ba atabai basically do que ba mobara. Sira barak mak ba konsulta no partus ia atabai. Ihane dalam rumah telepon ambulans deng atu. Ihane dalam rumah halai ba mobara la biban tenser foto al uza kareta pribadi halai batabai. Ba faliha município Narunya. Tambah ami ihane parte ini basically ban ba. Parte mobara ne dok. Pois ambulans yang ba dalam rumah to balu moris de kareta larang. Tambah acontece haunya bini da ami uza kareta pribadi tula lori batabai ansene. Ba hia be natar nini ne come acontece labarik moris kareta larang. Tambah momento ni hamus kareta larang. Ami matula kalambo jam 1 dan sana. Hanesan autoridade nebema iha base dane observa itane comunidade sine problema idane nebe dalam bara que ita hasoro problema kona ba mortalidade ne claro que problema sirane ne tamba dalam rumah ita haruka mane bele bahasa mai be sebenhira ina disinruane grave duni antaun precisa careta hosi saudinian bele atende la lais para odi salva mane vida mai be realidade ne bema agora da ne sai problema dane daruma ina ne hakilar helamos careta henebe sebenhira ninia necessidades ka osan rumah laia taruma maluk barak mak bele ajuda tau hamutu para depois lori careta sira nebe mak passageiros ne ajuda para sira lori bafal faten selu. Depois de Rona inan sira haktuir kono ba sirne oang nebe mak mate, equipa CPA ba visita posto saúde e suku Vatuboro hori dadalia ho partera Liberata Simenes nebe mak dedika ni antomak ia tinam barak nelarang hori servisu ia area idane. Partera ne haktuir mai CPA tambah samak labarik barak tinang 5 mai kraik mate. Sira hatene det ma den horok ma kona me betir los ne la os ne bolo sira ma tuir sira ni hanui ma horok me be tur pessoal sira saúde sirnia be identificação ne katak den mayira la barika no dada is bot ne usimer somer ma la hal la bar dada is bot isimanas mot la bar sira dada is bot hotu la bar sira 5 ain tos hotu labar sira susula dia labar sira 5 ain tos matang mutin saane katak labar sira isi manas makas yema foi acontece buatne isi manas makas dari isi bot tambah mer isi manas makas tambah
iha infeksão rumah iha labari. Wanghira fila husi suku Vatuboro, ekipa CPA hasuru matenek na insira, hanesang doutora husi UNFPA, mak doutora Dominga Suarez, nebe mak halau kenar ia agensi ONU UNFPA, hanesang asisten country representative, no fokus mos baya programa Saúde Reprodutiva. Tirmai, itarona ponto de vista husi doutora Domingas, tambah samak mortalidade balabari as ia Timor Leste. Oke, hawanuing ita tem hare komprehensivo pertama husi preparação inang niang. Atu hawanuing yang iha Timor Leste ne inang barang kabeng sedu, iha uang sedu. Hau for contoh iha pesquisa ida husi demografi health survey hatu kata iha 18% husi jovem heto sira idade 20 to 24 ne sira sedau to tam 20 sira iha uang ona. Tambah nemak contribuímos ba sirne preparação atu sai inang, né? Primeiro, jadi inang ne condição de tingkaten hare malnutrição barak, terutama wa jovem feto sira. Inang sira uang barak, uang entre ida ba ida ne menos tinang rua, ida ne mas problema hotu. E depois inang uang barak, inang uang malnutrição, iha anemia, homos buat seluk tang ne kontribusi makas ba labarik ne rasi, iha ising larang ne. Ida tang hau diang kultura ita ya foho, ita bandu, ida pertama ida uza ahi ne, tau ahi hadak okos ne, ida ne atlos, ne kontradiksi ho Saudi. Secara medikal ne lalos. Segundo, inang sira ho família prefere usa matandok, wan hira partu. Inang iha Timor ne so 27% det mau partu sen Saudi ho pessoal Saudi treinado. Barak mak partu he uma, daya sira ma ajuda, família sira ma ajuda, então halo tuir det prosesu tradisionalnya na bem secara medis ne la fo keuntungan ba labarik sira, homos ba família. Equipa CPA Mos hasur malu ho parte Ministério da Saúde niang nebemak trata assunto nutrição no mortalidade balabare. Tuir doutora Olinda dos Santos Albino ni Hanoin, parte hotu tem que serviço hamutu atu resolve questão ni dane. Se ita compara ho itania indicadores hanesang ho tinang hira kliba, ita bele diang katak ita la kalau barak mesti ita halo buat balong. Tama pelo menos mortalidade dane, persentase de mortalidade ne ita hatung iha 10 anos mai kotuk ne ita hatung consegue hatung. Ita ukung ang halo 20 anos, ita husi zero, infraestrutura quase lá iha. Ida ne sai na fatin saya nessa motivação ba Ministério da Saúde, atu na fatin continua serviço, A minha professora de saúde sira hotu, iha nebe ma colocado iha fatin hotu iha Timor ne. E agora o Ministério da Saúde na fatin halotang recrutamento atu ajusta litang força de trabalho setor saúde niang profissionais de saúde sira ia território toma sei na fatin tau a minha esforço hotu atu hadiah litang prestação saúde nune bele ajuda halo redução baiha causa sira baiha mortalidade nebe makan sa uhin temi. Mai be hanisang hau hakarak fila fali katak determinante sarne hotu sei la bele halau de tusi Ministério da Saúde tambah faktores sira barak ya sociedade no família ni larang ne la Ministério da Saúde la bele atribui makas ami so bele kuliah konaba prestação saúde nyande ami kuliah konaba prevene moras medidas sira unsa prevene moras ami so bele trata de sira wan hira sira iha moras ona ami halo curativo mas be determinante te sira selo que a sociedade que halo sira nya an sai risco família sira sai risco atu hetang moras atu hetang mate idane dala barak ne iha sociedade nya let ke setores cabe ba setores selo atu mos atu ajuda itania povo jane sai husi risco ba iha mortalidade sirhan sauhin.
Mortalidade balabarik sai hanesan problema sério. Banhira ita la cuidado labarik sira, hahu kedas ia inang nek notak, susar atu resolve mortalidade balabarik ia itinerai. Tirmai ita serona idea sira o insa atu resolve problema ne. Se banhira moras ne começa a marcar zona, da rumah mai hospital mas la bela salva itna vida. Tambah antes de moras nene tem que precisa liu saúde nene. Se banhira moras ne grave, da rumah mai doutor sira halo tratamento da rumah la diag, ita bele dum fale den doutor sira. Mai be dane la bele. Nebe husumos ba komendadi tomak, liu iha suku fatuboro. Banhira moras nene importante tebes ita ne saúde ne tem que acesso ba ita moras ne tem que acesso ba saúde. Atro jol be ne hosti pessoal saúde do ni ho autoridade local mas tem serviço motuk tambah balu sira tahu ba autoridade local. Se pessoal saúde colher bebê sira larona ami colher bebê kon sira larona atau ami akar serviço motuk ho autoridade local sira para bele fuanuin ba população sira kar sira bele rona autoridade local. Nasa kita posan tahun rumah basira kan sir sinti dan orang basira tang sir belak besikan mai assim mas be pessoal saúde inclui hane baut por formação ka sir ne hotu. Oke, hau dari datang hau tu fahanuing ba inang feto sira dihang wan hira ising ruan ne buat normal ida fisiologis ne lawas buat problema ida. Mai be husi inang ising ruas sirne ia 15%, 15% ne, makse halo sai komplikasaun. Jadi nia bela acontece husi terutama ba fulang hitu walusia ya durante ising rua ne. Tambah ne maka quando ising rua tambah sira mak tengge ba partera sira doutor sira treinado tatare para sira bele hare kedas komplikasaun ne para bele halo kedas refere ka cesariana ka buat siluk tang mai be quando sir lava antau sir bel mate tempo durante parto yang audiang hemorragia det horas rua det mate ona aí depois ia infecção rumah tamane yang lavar barak mate kabularang tamba buat rumah lalos ya durante isin rua ne infecção ka malnutrição anemia lavar hang lato ida ne sir mas belo tamane maka importante los ba inang fetosira para bele ba consulta durante isin rua imo sao encoraja tete separtu ya fasilitas saúde o pessoal treinado tambah nene 15% o horas rua nilarang la tratamento o la ya penanganan mate ne mate horas rua de perdarahan quando parto ya perdarahan hemorragia ne horas rua de na lius ne ida emak kalkulo to na barang la baik la sai ni ya horas neng nilarang dit buat ne hutu pues la barik moris maitia sira langsung paris o tamu ya be ahi larang ne ahi klak ne okos ne ahi klak ne lete ne mas tu halo sepsis pneumonia o buat siruk tang ne be ne importante los ising rua parto bebê femores lavar com horas tem que basen saúde ou quando centro pessoal saúde ba halo saúde na família tem que consulta e foto hato sirem problema sirem. Inang no aman se halo consulta cuidado antenatal ho pessoal saúde sira mínimo dalahat durante ising rua. Inang no aman tem que ba facilidade saúde kare kia problema rumah nebe mak acontece ba inang ising rua makanesan. Ran fakar durante ising rua, ising manas makas, be manas fakar molok lorong o data partunian, aing liman ka uen sira bubu ho ulung moras no konvulsaun, kosokoan ladumbokan, kalabokan liu, muta heldet, lakuehan, kalahan liu. Inan sira tem que asegura atuhan hahang nebemak ho nutrisaun diak durante ising rua no depois de partos. Hang nang nebemak la ia mina, ka manu, ka ikan, minimu lorong ida dala rua. Sekarek susar atuhetan aihan sira nebemak maihus animal, belehan fore, forai, koto, forkeli, ka produção nebemak halo ho forkeli, hanesan tahu no tempe. Han aihan sirner loloron,
ka minimum handala tolu kadalhat ia semana ida nelaran. Inan sira tem que parto ia facilidade de saúde ho pessoal saúde treinado. Assegura kosukuan foi moris simu cuidados essencial hanesan vitamina K no pomanda bamatan husi pessoal saúde sira. Nutrição balabarik hau husi foi moris to fulanen mak hanesan fo susubeng inang nebe mak sai dahulu hokor kinur ba kosukuan sira. Durante bebe hau moris to fulanen fo det susubeng inan ba kosukuan sira ka susubeng eksklusivo non labele fo susubeng seluk KB bakosokuan. Wan hira labari kalo ona fulang nen o liu inan sira fona fatin susubeng inanian bele mos fo ona aihan komplementario selu makanesan sasoro o feuk deut uiton uituan tuir kosokuan ni idade. Ina no aman sira tem halo diskusang ho pessoal saúde sira kona ba espaço ba uang depois de partos. Sinal sira tuir maine hatudu kata kosokuan ho moras toran o serio. Kosukuan la susu, kosukuan toba heldet kalakon konsiente, kosukuan dara is lalais, kosukuan dara is tokno santama, kor azul ia kosukuan ni liman kukun no ain kukun ka ibung kulit, kosukuan istikaan, kosukuan ni ising lolong kor kinur, kosukuan ni limang no ain senti malirin, kosukuan ising manas, kosukuan ni husar korbian tokabun, kosukuan yang matan ia pus barak sesinal sira hanesang ne ia letene musu ba itene kosukuan karik lori kedas itene kosukuan ba fasilidade saúde. Maluk sira fatores barak mak kontribui ba mortalidade balabarik ia Timor-Leste. Doutora Domingas Bernardo hateten kata la ia dalam seluk atu resolve questão idane. Único solução makinan sira tem que ba consulta wan hira hau ising rua to labarik moris. Wan hira labarik sira moras tem que luri lalais ba centro saúde nebe mak basic. Dala barak mos ita kata inan sira ladung interesse atu ba consulta. Liu sira nebe mak hela ia area rural tambah horazão dog no faciliu buka emang 5 badan kadaya kodi ajuda for partos. No idane perigo tebes ba inang no uang ni saúde. Maluk sira molok taka program idane hawe pergunta sira ba ita bot sira. Tuir ita bot sirne hanoin. Saida mak Ministério Saúde tem que halo atu resolve problema mortalidade balabarik ia Timor-Leste. Manda imne resposta maya direção idane. Ita buat sini opinião, ami sehen. How egas benta sound ita buat sini futar oin. Obrigado barak ba ita buat sini atenção e adeus. Kita haluha, seiha repetição ba episódio em lorong nian, iha lorong quinta-feira, horas tukunen hobalu, iha canal RTTL. No kita haluha acessamos ba aminia social media sira. Tambah cada semana, ami se anuncio mana nain sira nebe for resposta dia no opinião dia Miami.